Digital Media Union of Karbi Anglong ningkan isi kechok ketalon pon. Pini Phaikuni niphai nerkep arni Digital Media Union of Karbi Anglong methang asai hem along ningkan isi kechok mesen pen ketalon pon. Jaimek ateng pen adap porphai sirkep apor lama ingthur ponsi puthot anerlo porphai krehini pen mei pangcheng pon. Mei chari pon DMUKA ameiphu Prasanta Ronghang pensi chari pon pen Kanchanmang Rangsina Tisso pensi DMUKA aphurkimo masapso than pajir pon. Bangso ketalon amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun Diphu Press Club ameiphu Borsing Rongphar pensi chetongdun. Diphu Press Club ameiphu Borsing Rongphar pen kaningje pon ke, kosonsi pherangke atum a-ot adur kedo kethak nangjima lapen kosonsi keklem kedam nangjima pu heihui pherangke klembangphu phi atum aphan than tekang. Anparta Digital Media Union of Karbi Anglong mate DMUKA ningkan isi kechok ahim sitame DPC meiphu Borsing Rongphar arideng pen ingthan ponsi kachetongdung abangphu bangphi atum pen ning karong chipi pon. Pini Digital Media Union of Karbi Anglong, DMUKA, laso kechengsi amahang kethek arni lo, first foundation day lo. Lasi laso aputhak neli DMUKA a-members atum aphan anta kechengsi ahirjume pilo, congratulation pilo, athe ningkan isi alanglitum kedo kedam mesen pensi pachun iklo. Lapen neli pini laso aputhak media persons atum aphan jasemet ke sonsoni alamthe than ingtung, labang ke lason helo, je school dunpo aling le matric pass ji kali, ba college dunpo aling le BA pass ji puta kali. Labang ke alanglitum porhi chepaduk nai, devotion do nai, dedication do nai, honesty do nai, sincerity do nai, lason mati ke success si. Lasi media person pu aling le success ji pu alam kali. Lasi media person atum success ji pute lahai qualities abang ke kenangsot. Lapen media persons atum pisi klem nangji ma, klem nangne ma lata neli ningjeje ta choklo, kadokave ta chinilo. Lasi laso ateng pen jongsi klempon pulo tangte arnisi success ji. Lasi lo ketok atum, writer lapen media person lahai atum ke success abang ke asap apor nangkok, asap arta ta dothu nanghelang. Lasi nanglitum kadokave ta la media ethics ateng jongsi klempon pulo tangte kichin cheji thang alamthe ave. Lasi neli puthot kadokave aphanta ning akardom pajir iklo, lapen choro iklo, nanglitum kadokave aphanta, nanglitum neliphan alohi sarpo ason nangkehang apot labang ta neli choro iklo. Lasi lapu-an avelo.